I must tell you the truth. You be OG, but you fall hands. So Davido now, wey do wedding just day before yesterday, na him now you dey tell now make him choose between you and VDM. Like, who does that? You even wan talk to VDM, you wan even talk about VDM to your friends like Poco Lee, small boy like Poco Lee. You dey talk, you dey tag am for story. You dey talk am for social media. You no fit call Poco Lee for phone, tell am say, "Baba, see, as from today, if you dey roll with Very Dark Man, I no go be your friend again." Wahala for Very Dark Man, wahala, problem for Very Dark Man as he's about to lose his friendship with Davido, Tunde Ednut, Poco Lee, Seun Kuti, and some other people like Chief Priest. You know say just yesterday, as Very Dark Man don come back from Davido wedding, na him people just dey post things wey the Very Dark Man see, you know. Then Very Dark Man come do video, come talk about people wey from back door come the wedding. Still inside there, talk about people wey no get invite. As Very Dark Man dey narrate am, Very Dark Man call Iyabo Ojo name, say Iyabo Ojo dem na dem be second class citizen for the wedding. Now, you know say I no dey like talk too much. Make my mouth no put me for trouble. But this time, I must talk. So, I no know wetin happen. Gossip me be like go post that thing wey Very Dark Man talk about Iyabo Ojo. Oga Polo. I know say most of una no know Polo because most of una wey be Gen Z, they never born una when Oga Polo dey manage some kind artist dem. You understand? Yes, na big time person for entertainment industry, especially for music industry. You know, he don manage big, big artists. And from information wey they get, they allege say na him dey, they allege o, say na him dey knack Iyabo Ojo, say na him person, na him man. You understand? So now, as him come comment, wey be that Oga Polo, Polo come comment for Gossip Me, say Very Dark Man, e be like say you don dey, you know, say why you go dey always talk about Iyabo Ojo? Say you come wedding, come dey check people wey get the original invite and the people wey get second class invite. Say e be like say you no get sense. You suppose, e be like say person wey do you this thing don kpai. Say na him make you go dey like this till you finish your miserable life, something like that, you know. So he talk plenty for the comments wey he talk. The comment vex Very Dark Man. Very Dark Man come dey react to the comment. Talk say why this man go open mouth dey talk this thing. Since when Iyabo Ojo don dey yab him papa, dey yab him mama, the man no call Iyabo Ojo to order. Na him now he wan come call to order. Say this thing go be the last time wey, if anytime wey he open mouth like this, tip like this, talk. Say him go finish am for this internet. Say make him bring out that money o wey he get o. Say before he go use that him money clean the thing wey be say he go don talk with him mouth, he go don go far. You understand? So as Very Dark Man do the thing finish, e no reach 2 minutes. E no reach 2 minutes. Oga Polo don go post this thing wey you dey see so. Make I read am. He say, "This nonsense will stop today." He come tag Mazi Tunde Ednut, tag Davido, tag Cubana Chief Priest, tag Seun Kuti, tag DJ Obi, tag Poco Lee. Say, either me, friend, or him, VDM, you need to make a decision. So him dey tell all these people, Davido wey just do wedding, ah, like Oga Polo, you fall my hand. Like, you behave like pikin. Pikin wey they just born yesterday. I no go, see, I must tell you the truth. You be OG, but you fall hands. So Davido now, wey do wedding just day before yesterday, na him now you dey tell now make him choose between you and VDM. Like, who does that? You even wan talk to VDM, you wan even talk about VDM to your friends like Poco Lee, small boy like Poco Lee. You dey talk, you dey tag am for story. You dey talk am for social media. You no fit call Poco Lee for phone, tell am say, "Baba, see, as from today, if you dey roll with Very Dark Man, I no go be your friend again." Pick your phone, call Mazi Tunde Ednut. You come for social media. Na him be say you wan make Very Dark Man finish you. And if he start with you, we go dey here dey react. Na you now dey find Very Dark Man problem. Na you dey find Very Dark Man wahala. E dey him own. He never call your name before since when he don dey do this video about Iyabo Ojo. Him with Iyabo Ojo know wetin they dey do. They be social media people. You no be social media person. Oga Polo, this particular one wey you do now, na you find trouble. If na me be Davido, or how you call me for this matter, I go tell you, pop and plain, Baba, na you find trouble. Na you find trouble, eh? Na you find trouble. Because Very Dark Man no call your name. He never call your name before. And he dey respect you as OG. Now, You wan talk about am. You wan warn your friends against wetin Very Dark Man dey do. You no even call them for phone, tell them, you bring am for social media. Forget, we dey wait for your Very Dark Man response. We dey wait for Very Dark Man response. If you never respond before I post this video, if you never respond before I post this particular video, all these old men, una go just dey, una no go dey do like old men. Una go dey follow all these Gen Z, dey fight for social media, dey drag social media. OG like you, wey be say this thing sef, no even suppose, e get some things wey you no even suppose comment for.